Co tam w szafce masz dobrego? Ojej, ile tu słodkiego! Schodź na dół szybciej, lwie! Dłużej nie utrzymam cię! Co wy tam wyprawiacie? Obaj ciągle rozrabiacie! Chce nam się coś słodkiego! Tam po jednym dla każdego! Super, tato, dziękujemy! Jaki smak dostałeś, lwie? Nie wiem, ale śmiesznie rozciąga się. Wpadł do tej maszyny nowej. Spróbuję zrobić waty cukrowej. Już włączone, zaczynamy. Pyszną watę o smaku żyłków mamy. Na patyczek nawiniemy. My też spróbować chcemy. Zróbmy z kilku kolorową. Zaraz będą trzy gotowe. Jakie piękne i tęczowe. Bardzo dziękujemy. Są pyszne, lwie. Co tu znowu dzieje się? Tylko watę robiliśmy. Nowy smak wymyśliliśmy. Jeszcze tego nie zauważyłeś? Chyba trochę przesadziłeś. Ojej, z żelków powstała wielka rzeka. Co nas w tym tunelu czeka? Bądź cierpliwy, lwie. To zaraz dowiemy się. Tata ciągle pracuje. Znowu coś drukuje. Już prawie ją miałem. Ojej, znów narozrabiałem. Dokumenty mi uciekają. Czemu wszędzie kartki latają? Jak szef to zobaczy, to oszaleje. Wyjaśnij szybko, co tu się dzieje. Dosyć tego. Zwalniam cię. Chodźcie, dzieci, zbieramy się. Nie lubię twego szefa, tato. Cały dzień czekałem na to. Patrz, burgery i frytki mają, ale smacznie zajadają. Niestety puste kieszenie mam. Szkoda, bo chętnie zjadłbym go sam. Zaraz w domu będziemy. Tato, kiedy coś zjemy? Pomysł mi wpadł do głowy. Obiad będzie owocowy. Wezmę banany, ty zbieraj ananasy. Jeszcze śliwki i mamy zapasy. Teraz zrobię danie nowe. Oto wasze burgery owocowe. Bardzo chętnie spróbujemy. Pyszne, wreszcie się najemy. Tato, słodkie burgery sprzedają. Szybciej, bo inni w kolejce czekają. Wiele osób burgery kupowało. Czy dla mnie zostało? Zaraz damy ci nauczkę. Czas na balonową sztuczkę. Gdy ugryzł balon, zgubił swe spodnie. Czemu uciekasz? Wyglądasz modnie. Już dojeżdżamy. Patrz, suknie mamy. Jestem na nie. Wyrzucę je. Taki leciały. W suknie wpadały. Co one mają? Niech zrzucają. Też jedną chcę. Czekaj, o nie! Chodź raz, dwa. Co w domu ma? Picie ci dam. Dziękuję wam. Ale pogoda. Pada, jaka szkoda. Tutaj wysiadamy. Oj, problem mamy. Wiem, co im pomoże. Liść tu dołożę. Tak dojedziecie. Czy wskakujecie? No to ruszamy. Jedziemy jak wielkie damy. Ja wchodzę tam. Ale dobrze wam. Z nami jest ona. Jesteś zaproszona. O, dziękuję ci bardzo. Nową suknię potrzebuję. Brudzisz całą podłogę. Zdjąć buty mogę. Te ci będą pasowały. Ale dzień wspaniały. Ale jestem chora. Potrzebuję doktora. Czy ktoś mnie woła? Podam ci zioła. Herbatę zaparzymy, tym cię szybko wyleczymy. To mi wcale nie smakuje. Może cukru brakuje? Nie chcę tego wcale. Wiem, co zrobić doskonale. Cukier wodą poleję, w kostki go skleję. Wyszły doskonale. Będę chrupać kostki całe. Lecz do tego wypij zioła. Nikt mnie przekonać nie zdoła. Co ja teraz zrobić mam? Witaj, czemu siedzisz sam? Ona nie chce pić herbaty. Zaraz zbiorę różne kwiaty. Jeszcze tego potrzebuję. To jej bardzo posmakuje. Wyciśniemy to, co zdrowe. Będą kostki kolorowe.
Teraz sok z cukrem zmieszamy i lekarstwo pyszne mamy. Wszystko w różdżce zanieść pora. Nowy napój od doktora. Twa herbata jest gotowa. Ale super, jestem zdrowa. Lustra tutaj potrzebuję. Na tym gwoździu przymocuję. O nie, młotek wypadł mi z ręki. Nie użyje nikt łazienki. Szybko złożę i uciekam. Wychodź już, bo długo czekam. W końcu jestem tutaj sam. O nie, problem mały mam. Popatrz, tato, co się stało. Będzie cię to kosztowało. O nie, moje oszczędności. Nie ma tu sprawiedliwości. W komputerze program włączę. Z satelitą się połączę. To na pewno się nagrało. Sprawdzę, co się tutaj stało. Czas pokazać dowód tacie. Złą osobę oskarżacie. Więc twa siostra zawiniła. No i na ciebie to zrzuciła. Sedes upadł na podłogę. Pękł i uderzył w nogę. Ale tata pecha ma. Córciu, nowy kup raz dwa. To kosztowna lekcja była, ale dobrze się skończyła. Po pałacu się ścigamy. I wyprzedzić się nie damy. Nie masz szans, księżniczko droga. Powinęła ci się noga. Ha, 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 ha. My wygraliśmy. Jeszcze dnia nie skończyliśmy. Chce przekąskę któryś z was? Nie namówisz na to nas. Chociaż myślę o obiedzie, wózek do nas sam przyjedzie. Miło, że się dzielisz z nami. Dłużej nie wytrzymam z wami. Niechaj tylko noc nastanie. Zobaczycie, co mam w planie. Mocno bierze mnie na spanie. Czas na tronów rozkładanie. O, teraz szansę będę miała. Pora bym swój tron dostała. Zaraz stąd wysuniesz się. Zapiął pasy. O nie. Ja się jeszcze nie poddaję. Lepiej już nie próbuj dalej. Na ten pomysł zaczekajcie. O nie, smoki, uciekajcie! Ja się nie chcę stać obiadem. My idziemy twoim śladem. Szybko od nich uciekamy. Chyba tutaj utknęliśmy. Pora odpiąć swoje trony. Nikt z nas tutaj nie chce być zjedzony. Jednak plan mój dobrze działa. Będę w tronie zasiadała. Będzie obiad, doskonale. Tego ja nie chcę wcale. Już nie jestem głodny, fe. Wolę iść pobawić się. Co ja teraz zrobić mam? Lwie, on warzyw nie je sam. Czas na walkę z dinozaurem. Dawno nic tu nie pożarłem. A ja pokonam tego stwora. Dziś nadeszła twoja pora. Chyba siły ci brakuje. Moc twa mi nie dorównuje. Już wiem, jak go zachęcimy. Bohatera nakarmimy. By mieć siłę zjedz brokuły, wnet urosną ci muskuły. Okej, teraz się z tobą rozprawię. I na górze cię zostawię. No i dzień znów uratowany. Super, dziś zabawę mamy. Nowy potwór atakuje. Więcej mocy potrzebuję. Porcję warzyw znów wcinałem. Giga psa wnet pokonałem. Teraz rękę napompuję i twój brzuszek pomasuję. Karm mnie dalej, młody lwie. Ja ostatnią porcję chcę. W końcu zjeść warzywa chciał. Super moce też będzie miał. Auta wielką łodzią dziś przewożę. O, jedno zaraz spaść mi może. Ech, nie było tego w planie. Zatem czas na nurkowanie. Zaplątane w wodorostach. Sprawa nie jest taka prosta. Pomóż proszę z roślinami. Nie dam rady przeciąć szczypcami. Wiem, zapytam wieloryba. Tylko szybko, bo odpływa.
Halo, czy byś był tak miły i użyczył swojej siły? Ale auto nadal w miejscu stało. O, jeszcze łańcuch oderwało. Chyba dzisiaj już nic z tego. Widzę tutaj coś pysznego, więc aż podejść by się chciało. Zobacz, ile tu zostało. Zaraz wrócę tu z rodziną. Wszystkie mi na pomoc płyną. Wodorosty zjadają. Dobrze, że apetyt mają. Czas wyłowić auto chyba. Lecz z pomocą wieloryba. Teraz je tu zaparkuję. Bardzo mocno ci dziękuję. Ale upał dzisiaj mamy. Chodźcie, wszystkim wody damy. Już zwierzęta ustawione. Wszystkie bardzo spragnione. Każdy może złapać łyka. Ale woda szybko znika. Och, skończyła się. Hipciu, przepraszam cię. Z wiadra woda się wylała. Potworowi życie dała. Ła, jeszcze tego brakowało. Słońce nadal mocno grzało. Błoto znów suche było i potwora unieruchomiło. Ale cię wysuszyło. Chmura będzie kropiło. Deszcz do wiadra wlatuje, ale więcej potrzebuje. Wielki lejek tu umieszczę. Śmiało, niech popada jeszcze. Chmura obraziła się. Wodą poczęstujecie. Juhu, znów się ruszać mogę. Zaraz ci pomogę. Parasol da ci ochronę. Może lecieć tam balonem? Zaraz skrzydła ci zrobię. Teraz możesz lecieć sobie. Łaskotanie podziałało. Z chmury mocno napadało. Cały zbiornik wypełniło. Znów dla Hipcia picie było.